Kardom Karbi Anglong rat don aphan seme. Lasi tumi neli nanglitum aphan isi a-video vanpilo je, Ambani atum dak Karbi Anglong longle nangke-en unji mate dak company nangkangpuji pu aphuthak neli paklang ponlo rat atum aphan. Lapen ke halabangso alam arjan along penang atum comment nangpidunlo je, lake chedondun nangne pusi pu. Ahoklo, penang atum kipu ke lapuson henlo je non alanglitum jongsi nangbiloplo tangte Arleng atum aphan ke ale ave pusi pu. Arleng atum aphan ke a-benefit ave. Athe kengsang aso si nang-ik lir lipo pusi pu. Lapen penang atum abang comment nangpidunlo, lang ok ason thakthak po mo ke pu. A-ok an chola ma mo ke arep tak det angsudet dai soi po pusi pu. Mane Karbi Anglong Hemprek longle ako si a-ok abang ke ikdet po mo ke arap pidet tak chom po pusi penang atum abang ke pulo. Non ako untik nang sirpo kengsang atum ke. Untik angsi athu kadokave cholapo. Mo itum aphan Hemprek nangpi ahut ke arurang po. Mane lake hala British atum le Bharat along nangkehahon ason thakthak po. Dia India along, Bharat along kedo-an aser alek arup kadokave atangka mahapon jap amat dak abang ke arep pidet tekangkok. Lapuson thakthak si nangvipo pusi penang atum abang ke comment nangpidunlo lapen mesen mesenlo alam sitame cheton jotjot saidelo. Lapen ke ilitum thekpon longji social media along sitame ke post de akehai Angtong Ingti Kathar alangli pen sitame penang an a-points kenep pon do, lasi neli nangtum angno pini porhi parju ponji. Lasi alangli pen sitame puponlo je Bokajan CCI parjaptan pen Karbi atum ko-ansi voreng anghoi longdunlo pusi pu. Lasi alangli post along nangtum sitame damlo pu theklongji. Lasi Bokajan along cement factory dolo, sitame hadak Karbi atum ko-ansi choklem un longlo pusi pu. Karbi atum masi ave abang kengsang aso si iklir. Alam abang ke ahok. Thik lapuson thakthak si non Ambani atum sitame dak company nangpupo. Kopi pine aeroplane tangho, aeroplane a-field tangho, aeroplane ason pupo, airport tangho, lapen prekjam prekjam ason dak nangpupo. Biogas tangho. Sitame Arleng atum ale dodunji ma pusi penang atum arjupon lapen ke thekser thekser atum sitame pupon. Lapen ke puthot dothulang alangli pen ajok, akehai Angtong Ingti pen ajok karjupon do. Langpi Hydro Project alo pangni tan pen Karbi atum ko-an ale longdun lapen KAAC pen ko-an amidu si longdunlo, mane revenue ko-an si longdunlo pusi alangli pen arjuponlo. Lapen alam ta ahok ta ahok kedamtang ahut sitame Karbi atum ke penang an chesong nanglo. Je haladak keklemdun atum aphan an sitame thanlap. Amen ingthanlap. Labangso pen ajok ka-protest kachesong nang ko-an one. Non aphi ke koson one chelongthu lone, chelongthu the lone, thang abirta long lone sitame Arleng atum aphan ke lapuson. Lasi non Ambani, non Adani, non athe itum birta longdun dia news along sitame langdamlo abangte Adani sitame invest ji pusi pu, Ambani chot kali hala Adani sitame nang invest unji pusi pu. Si lahai atum nang invest dun thup thup pen ili Arleng atum aphan ko-an ale dui. Labang itum chelangdam nangji. Lasi lapen alangli ako puthot dolang, kejongpon Diphu Medical College dak nangpangni tan pen Arleng atum aphan third grade, fourth grade avoreng anghoi di ajakong, kipi ajakong dolo ma pusi pu. Si ilitum langdamlo abangte ave. Ladak nangpangni tan pen dak third grade, fourth grade atum aphan sitame ho state gov pensi exam mate interview kadokave sitame enpon. Lasi laloplo tangte ilitum sungpikji. Non hala sitame nangpangni tanpo. Nangpangni tan pen Arleng atum aphan ale doji ma. Jongsi penang atum pulo lo kachetok lor do Arleng atum aphan la-an la-an ponji pulo tangte chok. Sitame non ke alo kachetok ave, yat ave alongle abang pibinpo, alongle abang dambinpo. Laphan ha konane kopine, Sainik School tangho, lapen ke solar project tangho, lapen ke ason ason alongsi alongle kedun tosi Karbi Anglong alongle ke mo bang sang vetletpo pusi penang atum kipu atum sitame do. Angko alam sitame ahok kengjot jat saide. Ilitum chelangdam-etlo abangte Arleng atum ke ave. Pini Arleng atum ke choklem athai ave, choklem athai ave pusi ke-ong. Nani nini kopi pine si akhelo khelo si chongdadam nangrong ti sitame dak kengsang aso ke nang-iklir, athe bang kengsang atum ke chipipik lapen ke alangtum chevanbom. Thik lapuson thakthak si langdamlo abangte non company nangpuji pusitame ili Arleng atum ke skill development ahin abang ke avelang. Itum Arleng atum ke arpik hangyang lang skill development company pangni tan masi dak keklem unji, ajat unji tangho pu ke skill masi itum ke avelang. Athe itum aphan lahai ake chelangdamlo abangte akethek atum sitame ing-arpik hangyang. Lasi lahai along ke main force plus son abupo, skill development sitame kenangsot. Lasi chelangdamlo abang itum Arleng atum along ko-ansi do. Lasi la nangpangni tanlo abangte Arleng atum ke aphan ke thekthe pu pen abhere ke thangta avelo, thekthe pupo, ponpedetpo, kengsang aso vanthupo, nang-iklirpo. Ale ke bang kengsang aso si longpo, penang an a-revenue ke mate ale kadokave kelong an ke lake malo pute Ambani Adani si ingkep durpo. Lahenlo don atum alam abangke. Halanglo lasi la comment nangpidun atum aphan sitame choro lalo lapen ke penang dak mesen mesen a-comment nangpidun do jomesen jomesen lasi ako neli kevang jilang arni sitame lapuson thakthak nangvanpi bom melang lasi pini ke neli thek pen lasi paklang machotpo kardom.